Ambo nan dapek karapatan ali saisi, indak tabilang, indak Ambo sambah bari elok di jumlah angku pangulu nan gadang basa batuah, sarato alim nan sambah kapado Allah. Dek kato ka dipasambahkan, jikok di lai kami pangana adat limbago urang mudo matah, agak sapatah duonyo lai ko namo bana. Bana namonyo anak dibaok lalu, bana di lua. Ikolah anak bacari, tapi jo pakai, angku pangulu nan gadang basa batuah, sarato alim nan sakian sambah kito. Yo, ini nan manjadi bana perlu tambayo nan wakatu ko kini, paranti lah lapeh panek, palihuang lapeh harak, sauh jalan kaki, lapeh lagak nasi. Buat lo takana di ati, antah ilang di mato, alah ko bana di katangan, tadi bana baju lah tambayo. Di bana tambayo nan tangah dalam barisi balabeh, di kuah dek basambut, buat batang. Baa jikok jambo lah kini, dek kano basuo, basurang, babatigo, batigo, bapariwan. Baa dek kano baduo batigo, duduak bapariwan, tagak bapulang, nasi tambayo. Sampai itu. Iyo tantang sambah jo panitahan, tarakik jo muji, elok sopan, macinta, indah kalaban. Iyo. Ini nan jadi bana bulu di katik, ikuik dengan jago manuruik alam, sakoyong limbagonyo kato. Ado tantang gayuang nan ka manyambuik, kato ka manjawab, karano kami duduak lai barapuak, tagak lai batutu, di sisi pangka jo malah karajo nan. Nak ditarik jalan baiyo, bakato mulah mananti marajo, panitahan itu nan katik. Sabananyo. Sapanjang kawan nan katik nantun jalan lah utang manuruik, adat lah utang mamakai. Lalunyo jalan lah utang manuruik, di adat utang mamakai, karano itu nan manuruik adat nan lamo, pusako nan usang, kato babuliah, kato baduo, kato basamo, paiyokan. Sainggo kapaiyoan di katik, dia dengan salah dinanti jo nan mati. Iyo, sampai tu, yo. Langlah. Aji kok yang ini diuntuik, nyato dipandang lagi, kemudian tambayo. Limbago kandak buliah pintak balaku, insya Allah, pada ganti. Ada kasih sudah, Pan? Kok tanah? Iya. Tambayo. Yo. Baitu Tambayo. Ya, kau nan bocako tahu Tambayo, manjadi parantian, patang manjadi pangalaman, kawajah duduak baliau tagak pamulah. Ajo kok kamu duduak pamulah, tagak lah pamulahan. Di dalam pado nantun dapek bulek sagiliang, pipih salitiang, iyo buik kato manjawab, mah lambo tarabiknyo. Kok lambo balik kuringan bajinjiang. Dek karano pailah iyo niang, tingga lah iyo mupakaik. Artinyo nan manjadi bana zaman rajo tu kini. Takana di ati, tailang di mato, alah bana di katangan. Kadi bana tu, Tambayo? Bana. Baa jikok jambo lah tu kini, yo pado siang baabih ari, malam baabih minyak, rancak bana tu. Sampai di katik. Yang lah. Ini tasambah jo antara ti ini, ilih, ilih sopan, mati, unjuan balik. Yo. Ini nan banuti di kancangan adat nan lamo, kono usang. Takana biaso basabuik, pangana biaso batangahan. Baingko lai Tamarajo pangana lah rancak bana ka tangah di ujuang nan katik. Sabananyo. Sapanjang kaonaran katik nantun jalan lah utang manuruik, adat lah utang mamakai. Lalunyo jalan lah utang manuruik, di adat utang mamakai, jikok di ambo nan batuntuik nyato nan pinto tarang iyolah kaji sanok nantun. Di ateh buleh dengan tangan ambo tu. Nah, bakeh angku, ya, Tuan sarapek lah, utang pangka di Malayu. Nyo run dari pulang ke angku, si Bang Malayu Injuang, ikut di neko. Di ateh lah sarungan, sajak samulo duo kali rantiang bapangulu di dalam i. Duo nan bapakata kaduo kato pulo kato pusako di Ronggo. Jalan duo nan baturuik, partamo jalan ka adat, kaduo jalan ka no sarak. Jalan sapanjang adat namonyo nan bapaik takuik tabang itu no. Bajanjang naiak, tanggo turun naiak, turun di bawah, tanggo nan di ateh. Ikut dikaji jalan sapanjang sarak, namo iman Islam tauhid marifatullah manuruik suruah mantigan tagah sallallahu alaihi wasallam. Mangko tahu kisah jo bata Allah jo haram sunnah lalu. Turun ugamo dari Allah, usul daripado Nabi. Mangko tahu kipilang bulan nan 12, tahun nan 28, kutiko tiang nan tujuah, wakatu nan limo. Mupakaik alun besar di Makkah, yakni kamudian daripado itu, lakek lah adih caro Malayu. Baik di sirawik paratuan tuonyo ambiak ka lantai. Nagari babilang suku, suku babilang indu, indu babilang buah baru lah adat. Silarak bungo parautan jatuah satangkai, duo tangkai Allah Ta'ala barakan adat jo sarak nan bapakai. Gadang bari babingkak, basa bari balingkuang. Bari babingkak, basa bari balingkuang. Ko dibari urang Sikumbang, Koto Panyalai, banamo urang nan suci. Guno urang itu mando dan yang lain, kami mando baliau ka korong kampuang. Baiak sahari, baiak hari, baiak sabulan-bulan, alah batahun ka lamonyo. Kamujuran di angku silang nan pangka, jumalah karajo nan unjuang, tumbuah anak Islam bakaro. Patamu Islam salaki-laki, Islam salaki. Jikok dikaji Islam salaki, liketek diaja mandi, digosok, dipulang, dibari baganto, bagiriang-giriang, bari barincalang kaki, bari bagombak, bagombak di katigo. Kaniang mantari tabik di kiri, bintang tatiba di kanan, bintang timuan. Di kaniang mantari tabik mampunyoi ibu dengan bapo, di kiri bintang tatiba mampunyoi niniak, di kanan bintang timuan mampunyoi ipa dengan bisan. Babuahlah utang mandeh jo bapak taradok Islam salaki-laki, adolah ampek parakaro, duo parakaro. Sikaji sunaik nan duo bakitah baguntiang ombak, sikaji sunaik nan paralu bakitah basunaik. Jikok dikaji Islam si parampuan, diketek dibaok ka sungai, diaja mandi, digosok, dibaok pulang, dibari baganto, bagiriang, bari barincah, bagalang kaki, bari baguntiang, bagalimo, gombak panam balimonyo. Di kaniang mantari tabik di kiri, bintang tatiba di bintang timawan. Balakang bintang cumaro di tangah awan bagayuang. Di kaniang mantari tabik mampunyoi ibu dengan bapo, di kanan bintang timawan, di kiri bintang tatiba mampunyoi niniak mamak, di kanan bintang timawan mampunyoi ipa dengan bisan. Di balakang bintang cumaro mampunyoi sanak jo sudaro, tangah awan bagu sumarak kampuang jo nagari. Babuahlah utang mandeh jo bapak taradok Islam si parampuan, duo parakaro. Patamu tabaok turun, kaduo batatah kondai, katigo tatumbuak tagari, kaampek tasarahkan bakeh utang nan paralu, kalimo sasih. Sakarang lah tajun buah panitahan taradok Islam si parampuan. Mangko ditiokkan tahun, dibilangan bulan, di dalam tahun nan batiok, di bulan nan babilang. Ditiokkan ameh sapangan lingkiang, rumah sudah tukang dibunuah, indak dapek ditiru lai. Mangko baiyo batidolah angku silang nan pangka, jumalah karajo nan manjunjuang, nan baranak baujuang ameh, baurang-urang sumando sarato payuang panji di tangah rumah, mancari bulek nan sagiliang, pipiah nan salicah. Kok ari ko lah nan elok, kutiko ko lah nan baiak, lah dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan salicah. Dalam nantun pandang jauah, pandangan pandang dapek batukiakan. Lah tampak tumpuan subang ka talingo, tumpuan canggai ka talingkiang. Dalam nantun ambo diujua dilapeh di angku Datuak Dangka Nan Itam, sarato Datuak Bara Banso, pihak manjalang ka urang kampuang, mangandaki suntiang jo alaman. Kandak kabarinyo pintak palakuannyo, jikok di nan cako cupak tatagak ambo isi, limbago tarungguah ambo tuang. Dalam nantun janji baukua padan batakuak. Di janji nan baukua, di padan nan batakuak, ambo barek mamikua ringan bajinjiang. Barek nan ambo pikua, ringan nan ambo jinjiang, manapek-i janji nan alah baukua, padan nan alah batakuak. Mambaokan di siriah nan bacabiak, pinang nan batok, langkok jo rokok timbakaunyo. Kok di sanan buah bilang, nak baliak di angku silang nan pangka, lah karajo nan bajinjiang. Kok alah basuo gande janji nan baukua, di padan nan batakuak. Di siko kandak kami nak babari, pintak nak dipalaki. Sarato dari rumpun kalaman, dari tarih kalabuan nan panjang, tibo sakali padi. Nah, di dalam nak dibaok lalu, di lua nak bakacamak, di angku silang nan pangka, jumalah tarinjuang sakubah titah nasi. Yo, sapai yo. Bilanglah. Oke, maju. Yo. Ari pado sambah jo pahan, taratik jo majilih jo sopan mak indak. Kalau di hadapan baliau samo. Lalu maju di sini, kato kini kok limbago gayuang, limbago kato. Barin kato iko ni karano duduak lai sampara lapiak, tagak lai sadidih bandua. Nak mutariak duduak baliau, tagak kato bamulah di kabanaran tamajo nan ka tangah, lai ko bana di dalam. Kok bana batarimo, bukan nak bacari alua dengan batuik, ako bana batarimo. Sampai dah tu. Bilanglah. Inyo tantang bah jo panitahan, taratik jo majilih jo sopan mak pintak, undiang dipulangkan ka angku. Yo. Inyo nan jadi bando di angku, jikok di nan cako di ateh duduak nan barapuak, tagak nan bapusuak, punyo gai sambuik bagoto bajawab. Badi tantang gayuang manyambuik, ka manjawab, karano kami lai barapuak, tagak lai bapusuak. Nak lai bamulo nan tunjah utang adat utang makai. Lalu laut di ateh katibo tagak pusuak, kato batamu lugan. Jalan ka angku dengan Sampai. Akan pi pado sambah satu jilih lelo jo sama pinta. Nah, teman. Lalu tamajo urang di natu iko kini jo ka basuo itu. Ujuik sambuah rundiang tolak kawan tabayang balabi na bandai kato bilo. Dek curang bareh itu salamo main. Ado kini sago koki kat yang tu. Dan pernah nambu bana. Nan ka tangah di dalam barih balai galuang adat tu sako samantang. Nan ambo tu nyato nan ambo pandai ka hadapan tamajo tu. Karano kandak buliah pintak tu, insya Allah, mudah-mudahan sambah. Nak kino, ni. Ini nak aktif. Ati bana batimbun bakeh kali ni nan wakatu ko kini, ko kini asam motor marupo. Tantang di kandak mambari dipintak kalakuan apo nak kenal kini kali. Baik. Jalan ini jadi pasan jalan kami maaf pintak bana bana. Aratinyo bana nan ka ambo katokan, bak jikok di ambo lah tu kini, di ateh ko itu, yang sampai tibo baino tadi, sampai tibo ka tangah jo. Bak ado kaki kopika nan duduak di harapian di bibia. Sambiak duduak baiyo tagak di kawanan nan tangah di namo bana. Bana batarimo, kan nan duo jo patuik, jo patuik nan duo tiago. Iyo, tak kaluar tadi. Kiro nan tibo kali di nan kini, dalam kini. Duduak tentro tu, yang tagak. Duduak tentro yang tagak, cak lagi. Dah sampai, Pak? Nah. Di kawanan nan kuning ka tangah, lah dalam barih nan talabiah, di lingkup ado tako di tepak di gantang. Tapi tang pun baitu, tuntuiknyo panang lai panang kui lah, kawan sakatang tu. Di mako kaliah pintak balaku, ringan siak lah, kawan nanti. Siak lah.